Omong'ina Monyangi. Ee bono Momanyi. Ng'aki bwairire? Boirete buya pi. Ee. Ee. Enakorangeirie are ero. Ee bono. Ntwanya koumerana. Aro egeka gietire sana. Etabi nere ekongaragaria. Ntabi ki eye gose? Tiga okongecha, Ee. ekongaragaria. Egokogaragaria pi bakoigoroke. Yaani emeyega nere okonyora, emeyega ya enyangi, emeyega gose na eye ebarasa, Eye amatanga. emeyega ya amatanga, Ee. emeyega ye ye chinyangi echia emechango, Ehe. emeyega eywo yonsi. Ee bono. Nkorengi botambe nomanyete na abarai mbanya gokora ki? Mbanya kobora. Abagambi mbanya kobora ororo. Kwanyora ntobwate aba MCA, ntobwate abagavana, naende mbarabwo omanyete aye? Abagambi aba ebinyoro nonya tomaete. Aya, tomente na abachumbe. Kwanyora bono emeyega eye ekero yabeire, abagambi aba ngocha bare. Etabi nere aa bono ntaete konyesoi. Tabi ki eye gose aa? Kwanyora abarebi batindete. Batabaine. Bagotioka emenwa, bagotioka emenwa. Gwacha obachobani orare ase omogambi are gwakogera namanyete monto takomotanga gochia kogenda ase omogambi. Rero abagambi mbakanigwe mbagotwara abanto baria ba ba bakobabekera Chibodyguard. igo igo. Bono mbakanigwe. Bono omanye gwecha obachobani ocha mpaka ase omogambi, omogambi ng'a kende agotioka omogambi mpaka omogambi osinywe na omogambi akobwata chimioro, etabi buna eye iga. Tiga bakanigwe. Bankure rango baraigwe. Tiga bakanigwe Gaki pi. bakani pi. Batige. Bono.